Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara menggunakan efek suara di TikTok terbaru 2024 ya teman-teman. Caranya mudah banget. Langkah pertama, kita harus update aplikasi TikToknya terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, contohnya di sini. Nah, kita cari aja TikTok, lalu kita update terlebih dahulu ya. Biar agar dapat versi yang terbaru dan fitur-fiturnya sama. Nah, setelah itu kita buka aplikasi TikToknya ya teman-teman. Nah, setelah terbuka seperti ini, teman-teman klik aja tanda plus di sini. Kita bikin videonya. Ini kita geser aja. Kita bilang aja, halo semua, kita mau coba fitur terbaru efek suara. Kalau sudah, klik. Nah, lalu centang. Halo semua, kita mau coba. Kalau sudah, klik di sini tanda logo ini ke bawah. Kita cari yang namanya suara. Ya, kita cari suara. Nah, ini yang populer. Remaja, fotokopi, telepon, gereja. Nah, ini karakter Wulan, juru rias, setan, penyihir. Nah, kita cari yang populer aja ya teman-teman, magnetik seperti itu. Halo semua, kita mau coba. Bagaimana? Atau kita bisa pakai yang lain, megafon. Halo semua, kita mau coba fitur bergema. Nah, kalau sudah, klik simpan. Nah, kalau sudah, kita klik berikutnya. Nah, voice effect. Nah, kalau sudah seperti ini, kita lihat pengaturan di sini kualitas tinggi. Lalu kita tinggal posting. Nah, sudah kita posting ya teman-teman. Sudah terposting juga. Nah, ini efek suara di TikTok. Jadinya seperti ini. Oke, bagaimana? Mudah bukan? Sekian penjelasan dari saya kali ini. Jika ada yang perlu ditanyakan, bisa ditulis di kolom komentar. Kritik dan saran juga dipersilahkan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.